Konsellu Imprensa atribui karteira profisionál ba jornalista na'in-lima, na'in-rua husi RTTL EP, rua tan husi Tatoli IP, no jornalista na'in-ida tan husi Rádiu Liberdade. Serimónia atribuisaun karteira profisionál ne'e realiza iha salaun Golden Star, Audian, Dili, sesta-feira, loron 26 fulan Maiu tinan 2023. Diretór Analista Dezenvolvimentu Média, Konsellu Imprensa, Alberico da Costa Junior hateten, atribuisaun karteira profisionál ne'e sai ona kultura hanesan imprensa nian, no mós hanesan mandatu husi Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé kada tinan tenke hala'o, no sai mós hanesan planu jerál Konsellu Imprensa nian. Ha'u hanoin, buat ida atribuisaun karteira profisionál sai ona kultura Konsellu Imprensa nian, i depois nu'udar mandatu husi Lei Komunikasaun Sosiál nian, ne'ebé tinan-tinan Konsellu tenke hala'o, i depois ida-ne'e mós tau kedas ona iha ita-nia planu jerál Konsellu Imprensa nian ne'ebé tinan-tinan ita tenke hala'o. Tinan ida-ne'e, iha inísiu tinan ida-ne'e ita atribui ba ita-nia kolega sira estajiáriu na'in-lima. Tuir loloos ne'e na'in 12, maibé tanba tuir prosesu ne'e la'o, i balu ke la konsege tanba balu la hala'o ona atividade jornalizmu hanesan jornalista. Depois sira fali prosesu kuandu la'o, balu la kompleta tugas sira ne'ebé sira hala'o, i depois mós sira-nia prezensa mínimu tebetebes. Entaun ida-ne'e ita labele konsidera hanesan la'o tuir prosesu ida tuir rekizitu ne'ebé ita tau. Entaun ita mai ho sira na'in-lima. Infelizmente, sira na'in-lima, na'in-rua mak la mai, sira na'in-rua husi Tatoli, tanba moras. Sony mós moras, tanba kemungkinan nia dengue, kolega sira ohin dehan. Ita-nia kolega ida fali, nia mós moras, entaun ohin sira la konsege. Kolega sira na'in-lima ne'e, sira mai husi kategoria ida ita bolu dehan ba ida tama iha be fulan neen ne'e. Entaun sira-ne'e lisensiadu komunikasaun sosiál, iha departamentu ba komunikasaun sosiál husi, kuaze husi UNTL. Entaun tuir lei komunikasaun sosiál sira tama iha kategoria ida fulan neen. Tinan ne'e, hafoin ida-ne'e mungkin ita simu, ita la'o fali sira ne'ebé la'o lisensiadu iha área komunikasaun sosiál, maibé lisensiadu iha área sira seluk, por ezemplu, sira balu iha ekonomia, ou direitu, sira seluk. Entaun ida-ne'e hotu, i depois ita tama fali ho prosesu ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Aliansa Rui Nunes, jornalista husi média RTTL EP, ne'ebé simu karteira profisionál ne'e, dehan, molok hetan karteira profisionál sira tuir uluk formasaun kapasita sira-nia koñesimentu, oinsá mak sai jornalista ne'ebé profisionál iha futuru. Iha formasaun ida-ne'e bele kapasita di'ak liután ami-nia koñesimentu kona-ba oinsá sai jornalista ne'ebé mak profisionál i iha área jornalístiku nian, i forma mós ami oinsá sai jornalista ne'ebé mak defende sidadaun sira hotu, liuliu iha informasaun, i sai profisionál no tenke brani hodi kombate diskriminasaun, liuliu ba iha jornalista profisionál sira, i nafatin kumpre lei komunikasaun sosiál ne'ebé mak vigora ona. I hein katak ami ida-idak kaer prinsípiu jornalista ne'ebé mak iha, no sai nafatin responsabilidade ba ho aten-brani hodi fahe informasaun ne'ebé loos ba públiku sira, i nafatin onestidade, imparsialidade. Enkuantu partisipa iha atribuisaun karteira profisionál ne'e, mak Diretór Analista Dezenvolvimentu Média Konsellu Imprensa, membru Konsellu Imprensa, diretór média sira, inklui mós jornalista sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.